Nagkanas yaw. Naibag nga oras yu aming papagayam. Di surat nga intay idrama ita ket naggapaw. Ket ni pagayam tayaw ang nagpailingay itinagan a Fidel. Kastoy man ti kunana. Dear Tata Balsamaw. Naibag nga oras yaw a pada-pada. Nang nagruna a kablaawang ka. Ilingad nakman itinagan a Fidel. Agtawon na kaon iti sa isinta isingkaw. Ang napigsa ak pailaag. Nimot bakit ko atinay nga isuti asawa. Agtawon mo tayo iti sa isinta iunaw. Puro di adal nagitidwa nga anak may. At damot bukod dan a pamilya. Ngam sana day ta ti parikot kaw. Tata Balsamaw. Ti pakasignak ita. Kat ni tinay nga asawa. No kaano pa'y abimakot kanlimakay kamay. Isuma ti kanayaw a panagririmay. Adumutag dagiti saan may apagkinkin na awatan. Inak nga rodrog yan tiyag salaysay. Kunak ba't kan kaya kaya ti prinito asidan? Apay ngayong pritong pailaang day tabangaws. Jak nga ron kaya ti paksew. Jak kaya ti suka. Kunak kaya paksiwam. Sinigang kunak matkan ka. Inulit-ulit ko pa'y. Alsimam iti salamaga ay kunak pa'y ka. Apay tulang kan. Ay, no saan mo kaya ti mangan? Pumanaw ka dito'y kusina. Ay talaga sana ka mga di na ka man lagay. Siya kaya mo ti mabisinan? Esther, at apay na ba ti ala ko mamakan? Naibusan atata. Nagaduma ngamin dagiti estudyante nga imay nangan dito'y prestok itay. Uray dagiti maestra ken maestro. Imay danangan dito'y. Apay aya tata. Mabisinak nga rudag. Ni, saan ka pa anangan? Kano pasado alas 12? Saan nga raud? Saan mat kami na sinurot ni Nanam Tinay ti luto ti bango sa kayat kap? Kunak nga alsiman na, imbrito na kita. Aga pa kayo magayam adwa. Kano na jay tumatinay sana makawawat? Tulang pa'y gaminan kahit. Ay na, kasanungay nga ruden. Awan mo't tinabati ang makan alakok, Tata Fidel. Agawid na kita. Nakaturog siguro ni Nanam Tinay. Aglibasak amapan magaan. Nangidulinan nga taayan ni Tinay ginabati asidaang itay. Ay, awan mo dito'y lamisaan. Ijay sa pa'y tuktok ti kabinet, tinangidulinan na. Iso ti banbantayan jay pusa. Haguray ka man tawgaw ta mga anak man. Kasado nga ta anak ka uli dahil jay at tinahi dito'y tuktok ti kabinet. Nagrigatan ay at umuli. Aday ta. Nagaw at kaun. Magana kaun. Nagaw at kamatlaang. Asus! Ay, natinagan ti sinaan. Nagtatakaw! Ay. Ay nga jar aramidam dito'y kusina? Apay nga ada ka dita nga to ti kabinet. Ay, adala ang gaw-gaw atag. Naibalangan, di si daag pa'y kumanurabi Ay unay kan Fidel. Kas kalasaan alaklakayan. Ay, bumabakaw. Ay rumpang lang. Talinisam na tinagkaiwara si daan dito'y kusina. Ay, di nagtulungan? Apay kumatulungan ka kat sika tinagwara. Awan lati di kar aramidan alaklakayan. Diana, madam. Oh, si Kamat, di nakman awagan iti madam. Nasaya at na nagkita ta dito'y palengke. Umayak makipalengke. Bisi kan samot akanayon. Di kamot unay agpaspasyaran ijay baryo. Napan kami di napalabas a bulan. Apagbait kami laang, tanagado mo ti trabaho iti eskwelaan. Kumusta nga idananang kantatang ko, akarubam? Day tangarod ti ibagak, ma'am. Kaapay? Ay na, kanayon damot nga agapa. Ni tatang kan nanang ko? Aming agap-apa daw. Saan damat ang agap-apa idi
Ay na, kanayon itan. Iso ama panyumot pasyaran ida, ah? Oh, di ka madanagan. Tamapan minto pa siyaran. Ibagak kadagiti kakabsat ko. Oh, hello, Jana. Apay nga mawag ka? Kumustaan ka mat nong? Saan ka mat ngamin nga umawawag? Pasensya ka na din ko. Ado nga ti trabaho mi ita dito police station. Ken may sa, madamati schooling ko. Isumalagayam asaan ka man lang agtetex. Ay, nasaya at man. Tauray busy ka dito eskwelaan ket nakaawag ka lata. Ngamin, dananang kantatang. Ha? Apay, ada ka din napasama ka dakwada? Imbaga kanyak di karubada, akanayon da kano nga agapa. Normal laeng day jay. Agpinpinok kaw da kano akanayon. Ne, apay ngay nga ta. Saan damot akastay di ubing tayo pay? Ay na, amangan no agkabaw dan. Kasano, 5 kay kan bimakit damitin. Iso akasta da ang agpada. Ada ka di oras mo? Sikaman pala ang timapan mang bisita kadakwada, manong. Diyak pala ngamin masango ita. Madama ti exam dagiti estudyante. Hey! Umay ka ditoy! Si kalaklakayan, tabasibasan ka man! Huh? Tetala ti ambom nga ramidan. Tibang butbutang. Saan ka pumanaw? Ta saan ta pa'y analpas ang nagtungtong? Ay, katungtong mo day tabagim ta saan ka mo lama awat. Tata Fidel, anya ti mapaspasamak. Ay, ni man nanam tinay kaya't nakmanan na basibasan. Adamanan di saan mi ang nagkinaawatan. Basibasan na ka? Ay sus, nasakit dayta. Kunak nga raw na padasin na, ta ipabarangay ka. Ay na, saan kumamutin atata? Tani, narigat no ipabarangay yu pa'y ti problema yu. Pagtungtungan nyo kumalaangon. Ay, adula amin! Kitab? Isan nga raw na makaawat ay taatinay. Tulang san na talaga. Anya ayang amin ti saan nyo apagkinkin na awatan, Tata Fidel. So, ti saan na Di nga raw tibe. Di kayat na drama. Di kayat kumait. Di damdamag Datay mapaspasama kita glawlaw. Day talaang? Kawain. Ado nga amaw. Na, agtala ka man dita. Ay, ibagak ka nagiti anak may. Arumbang asagay sa kami ititibe. Ha! Diyak kaya ti anak agaw na. Nanang, tatang, nakaumayak na ni adda na damag ko. Anya day ta, anadamag mo, Wilson. Kanayon kayo mo't kano nga agapakin ni tatang. Ay, pudno day ta. Taday ta, ma'am, awan sursuro na. Nay, sakitan ti awan sursuro na. Ket no sika tinaglawag nga awan sursuro na. Ay, sika! Ay, sika! Ay, aguray kayo. Pudno gayam tinakagtang kanyak akanayon kayo nga agapa. Wilson Baraw. Tangay pulis ka matan. Tiliwo mo, day ta atatang mo. Jesus, akabaw ka talagaan. Sika tirumbaga matilew. Apay hindi na siya tipatilew mo. Na. Kadinanog nakgayan? Kano ka dinanaog? Tila sasaumat, kabaw abakat. Ay, aguray. Aglilin na wag tayo man. Ay, tatang. Ay. Pudno ka di adinanog mo ni nanang. Dakkel abasol day ta. Sumungbat ka. Di mo paglibakan ti aramid mo. Awan mo ti malagip ko. Adinanog ka kay. Naglaing ka talaga nga garabe di ti istorya. Ay, nabilibakan ka. Nay, nalipata mo. Ididinalog nak, idirabi Ala, istorya ang mananang. Nasken amalawlawagan ti amin. Kinapudno na, saan laan na minsan adinanog nak ti amam. Kaya ti osawan, namin ado. Namin adaw, jakla nagrekreklamo, tadyak kaya ti iskandalaw. Alaman nga raw tinay, istorya umat. No kaano adinanog ka. Na, awan malagip ka. Among barok, nugasta maturog kamin iti amam. Kala at latan ang mariingak, gapu iti napigsa pa ng dandanog na kanyak. Ang nakaida ni tatang. Napigsa mo ti urok na, kan nakakidam. Makitap? Diyak mo day ka? Saan laan na minsan? Ini-street nakman idirabiin. Kitaam na ti pangak, limtag. Uwan nga paiso
Medyo limtag. Ay, jakabaw. Jak amo day ta, nga ibagbagan ni Nanang Mau. Awan mo't malagip ka. Iso nga ibalod mo day nga amam. Ta saanan alimpyo ti panagpampanunot na. Na, ibalo na sa sawam. Si Kati Rumbag, ang may balaw. Oh, anya ngay manong, napan mo matlaang binisita dananang kantatang? Wan ading, napanak. Kasangsangpet ko launay. Kat, kumusta da ngay manong? Ay, pudno tinakagteng kanyak nga istorya. Anya? Agap apada talaga. Idi adda kay balay. Permi ti apada. Apay ngay akasta damot itan? Jak man amo, kurang laengen nga agdinanog da iti sangwanak. Anya? Anya ti pagapapaan da? Ni tatang dandanugan na kano ni nanang. Ay, physical abuse daytan. Lakay ni tatang, nga makadanog pa'y laang. No nakaturog kano ni tatang, dumanog ket madanog na ni nanang. Kunaklakit din no iranrantanan. Ay, adda request da. Anya day ta, manong? Masapul kano sa gaysada iti telebisyon. Nagdakkel day TV day jay balay. Saan da pa'y laang ama kontento? Wen angem isulat pagapapaan da dayjay, iso nga igatangan tan ida Una, day talagayam. Saggaysadan ton iti TV a pagbuyaan. Wen, nasaysaya ti kasta, tapno maliklikan da ti agapa. Ket ni, nakababain kadagiti karuba. Nanatinay, anya jay nakitak nga in-deliver da ijay balayo inay. Jay baro at TV mi Apay, naperdi jay TV yu adakkal. Ay na, nagpagatang kami iti may sapay at TV. Tadinak mo't pasublatan na pagbuyaan ni Tatam Fidel. Kaya't na, isulaang mat ti agbuya. At damot ayat ikasta. Kat, sa dino nga iti pangikabila nyo di tabaro at TV yo. Ay ka, tapno awan ti rirey. Siyak ti agbuya ijay baba. Ni Tatam a Fidel, ijay nga to. May mayat matkit di daytan. May mayat matkit di daytan na panunot yung. Pasaray ilamang pay nga may ni Tatam Fidel ti remote. Jack mabirukan. Iso nga agap pa kami latta akanayon. Dayta, nagkatuluyan damot lang jay bida babae kan lalaki. Nagmayaten a drama da ito yan. Nay, pinagsaan matan ni Fidel ti TV na ijay nga tao. Hay! Awan mangagkon! Pakapsutam na ita TV ni nga tao. Nay, naikarkaro na! Siyak tiluklok ko man ya. Di mo kaya't apakapsutan na, aguray ka man. Okay, I asked around and did research. Asinaw, I itati can na meet nga you a ba? phone investor or partner. Pare Fidel, napuyat kan sa iderabi ha. Kasano nga mong paray? Kano nakapigpig sa TV yaw dito balayaw. Saan kami ang nakaturo nga karuba yaw? Ay napigsa? Ado a karuba at nagreklamo pada ka sana nakaturog. Ay, ay pasensya kayo na. Kaslamang nga minsinyan na tabalayaw di rabay. Apay, pirmi atulang kayo na yakin ni kumaritinay. Takas taunay ti kapigsana. Ay ko, Pari Fidel di urayaw na petisyonan na kayaw. petisyonan da kamay? Ay kadwa na, nukas tayo la ka na yaw. Petisyonan na kayaw. Taperwisyo kayo kadagiti karuba. Saan kayo matsiguro nga agap-apa na niya, tatang? Jagasan. Kanayon naktupay nga apaan ni nanang yu. Apay ngay, adamutan sa gaysa at TV yo. Agapa kayo latta? Basta. Ay kan ba isa? Petisyonan da kami ka daw. Nagiti karubami. Anya? Anya ti mapaspasamak ka na kayo, tatang. Ay, basta. Agsina kamen kini nanang yu. Itapay, alimakay, kan bimakit kayon. Ay, naumakaw ni tikas niya nga ramid na. Ay, pag sinaan na kamay.
Ay, sina no sina. Di talagayam. Reagsina ka ba? Pagtungtungan kayo. Ngam agong ungot kayo man. Ay, di kaya tagasarita na itainam. Nangato ti pride na. Kasla fried chicken. Sikati na nga to ti pride na. Ay, sana matuko ti kinagato ti pride mo. Ay, uray sika. Eh, Sumardang kayon. Kababain ka dagiti kaaruba. Kitaan nyo man. Ar-aribungbungan da kayon. Nagadudan di taruar. O anya, napanagnagamon akanayon nga agapa da tatangken nanang? Wan nga ron, manong. Idinapan ko ida pinasyar. Agap padalatta. Ay, naku, nagtumot kan ka. Petisyonan ka no idahan dagiti kaaruba da. Gaputa nagpigsa ti volume ti TV da. Ni ay, apay mo tan nga imabuti ti kasta. Kaya't da kano ti agsina. Ah, agsina da? Ay, so, saan Saan na mabaling? Ammom ti ada dito'y panunot ko. Adan samat kabkabaw dan. Ay na, kastamot tinapanunod ko. Iso akasapulan sa amakadwaan idan. Pagsagaysaan tan sa idan, manong. Iyawid mo ni tatang. Iyawid kumot ni nanang. Ha? Pag sinain ta ida? No kaya't dang agkadwa dalat ta. Makabulan da iji balay. Makabulan dan tumot iji balay yo. Ay katuan na. Awan problema no kastading. Nalawa mo dya balay apag yananda. Uray mo't iji balay. Nalawa jay paraangan apag napagnaanda. Kanya ti makunayo iti singasing mikin ni Jana. Tatang, nanang. ay, panunutek pa'y Adaya panunot mo. Ay, sikat awan ti panunot na. Ay sus. Awan to pa'y manaknakam mo. Panunot to kidain. Ay na, irugi damanan. Aga pa kayo manan? Nagsimple laang abanag. Pagapaan nyo? Ay, kung nagtubot kami na pagsinaan na kami. Ay na, awan ti agsina. Ibagbagayo idi kada kami. Ama iparit ti agsina nga agasawa. Ita, da kayo matimang ibagbaga nga agsina kayo. Nagsaya at da kami a pinadakkel. Ita, nagbaliwan ti panakilagan nyo iti maysa kan maysa. Dayta itati parikot ko, tatabal samaw. Balakadan na kumano anya ti aramiden may ngagasawa. Tapno maurnos may ti amay. Kabsat Fidel. Pudnaw ti bagbaga iti anak yaw. Ano kaano alimakay kan bimakit kayaw. Iso may ti panagap-apayaw. Ado butayin dagiti banag asaan yaw apagkinkin na awatan. Kastaw tay aramidam, Kabsat Fidel. Sublianan nyo man, hindi panaway na agin inaram kayo pa'y lahat. Ambo, sweet na sweet kayo mo't hindi kay. Hina. So, Kabsat Fidel, lail mo mga may ni Bakamaw. To mabalay na ka-regalwam mo ta. Iti kayat na amakmakan. Igatangam iti bestida na. Bag. Kun simple awagas, apan ang ipakita iti panagayat mo pa'y lang kinkwana. Agpasya-pasyer kayo. Kat nasaysayaan no kadwayaw dagiti apukuyaw, wanaw dagiti anak yaw. Give intigla ang Kabsat Fidel ti kasapulan iti relasyon. Kun kang runan na, respitaw iti tunggal maysa. Rumbang asaan amapukaw, ti respito yaw. Bueno papagayam, dahil nga raw ti pakasaritaan ni Kabsat Fidel, adinan inlanat ti address na. Dito'y drama tayaw, nagkanas nyo, in your nose para iti-scribe ni John F. Isagsagot ka na kayaw, ti Dance Ilocano YouTube channel. Agiyaman kami, itingkay, panang taraban.